Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 25 tarík Marc 2017 cónibaror hóbor. Miru Azmi, Arkan Press Network Newsottú. Hóboror surkí. Mongdut doine Saindafara hoóde yíanor mazé giyói de raitta fottí dipartment góliyaré fottí Rohingyar gór gór saik goijjé. Mongdut doine Páyo Manji Dónghali hoóde fara yíanor mazé yó aijja binná 6:30 bazé saik goríbolla góille de yían zana giyé. Busdongor elaka Kiyandong hoóde fara yíanor mazé ekzon Rohingyattú thiañ gunári loiyé gair kanuni biya goijjé hén hoiyaré lunthíng adde óicorom óiye. Giyói de hailla Jenibar mazé UN e fáisala goijjé Arkanor mazé Rohingya ókkolóre Bormar gormene zulum goijjé de híinolla uggúa komicon bañdíyaré saik goríbolla. Bangladecór Teknaf elakar mazé yar boóut age lótiyaré hodún Rohingya refuzi, zetará nam fusár loiyé de woktór mazé koumi nam loiyaré juçai diyé de híanolla hítarar raisonoré stek gorí raikké. Arkan Press Network Newsottú hóboror tofsil. Mongdut doine 7 nomboror Nemrer elaka Saindafara hoóde yíanor mazé giyói de raitta thana bonzum fottí dipartment asé de héndilla uggúa dhái, zeçé 130 zon foijjonto endilla luncur ókkol asé, fararé gíri baade farar bútore góliyaré fottí ekkán Rohingyar góroré cek goijjé. Foila cúrur mazé ítara yundusú sarang saiyé, yá baade góror bútore góliyaré saik goijjé. Yá baade ítara saik gorédde woktór mazé ekzon Rohingyattú uggúa mobail fail híba loi giyé goi. Yá baade farar zimmadar óicoromottu hítararé duwá sólo diya foijjé. Lasottú ítara saik gorí baade giyé goi. Mongdut doine Páyo Manji Dónghali hoóde fara yíanor mazé aijja binná 6:30 bazé de tunor mazé thana bonzum dipartment zibá asé, fottí dipartment asé de héndilla dhái uggúa foila cúrut fararé gíjjil, yá baade farar bútore ítara saik goríbolla góille. Góli baade ehón foijjonto ki goijjé ar hondilla hondilla hálot óiye de yían hoi no fare, mogor farattú hóbor zanai de tamam Rohingya ókkolóre dua goríbolla. Ar yar agottú goijjé de endilla ódde de fararé gíriyaré endilla beca beci lunthíng, fulic, militari camil asé de endilla dhái góliyaré saik gorédde yíanor mazé Rohingya ókkole beca beci dhorar. Busdongor elaka Kiyandong hoóde fara yíanor mazé giyói de bicibbar din acanakor mazé raitta lunthíng adde hé farar óicorom óiye góliyaré uggúa Rohingyaré dóijje, zibár nam Abdul Malek, bafor nam Riyazu, 55 bosór umor. Híbaye, híbar femili yar agottú mori giyé goi, yá baade uggúa cádi goijjé. 3 bosór no furati cádi kiyólla goijjós gair kanuni hén hoiyaré, lunthínge dóriyaré, hé farar óicoromor góror mazé nigil goi, lasottú raitta óicoromoré thiañ 10,000 thiañ diyaré baade, óicorome hoódde binná yumor mazé aic hén hoiyaré hoiyé. Binná óiye de woktót yumor mazé giyé de éçe, óicorome 10 lak thiañ maiggíl, yá baade binná abbar lunthíng hotún baade aiyaré 3 lak thiañ maiggíl, lasottú loibar cómot mazé óicorome ódde 5 lak thiañ loiyé de yían zana giyé. Yá baade Busdongor saidor mazé ehón farar zimmadar ziín óicorom ókkol asé, hítara loi hókumot loi miliyaré gorib guruba manúic ókkolóre beca beci domki di thiañ loor, yá baade dhoóñr dhoóñr ilzam ókkol diyaré endilla manúic ókkolóre perecan gorédde yíanolla buliyaré hár elakattú Rohingya ókkolóre zanaiyé. Giyói de hailla 24 taríkor din Jenibar mazé UN, yá baade Human Rights Watch, aró endilla dhoóñr dhoóñr hókukul insanor tanzim ókkol, yá baade 47 decó camil accíl, beggúnor muúntu ek awasor sáñte Arkanor mazé Rohingya ókkolóre ziín 9 Októbor baade lótiyaré Borma gormene zulum goijjé, iínoré tahkik gorí baade honó fáisala loi no faredde yíanolla buliyaré, híanor fáisala óibolla uggúa international community loi endilla tahkik komiti bañdíyaré de façáibolla buliyaré konfarom fáisala loi félaiyé. Yá baade éçe moujud accíl de Bormar nomainda, zibá Tin Lin asé íte, híanoré narazigi zahér goijjé, zibá NLD gormene komicon uggúa baindé híbaye Arkanot adde Bangladecór mazé asé de Rohingya ókkolóre saik gorí baade honó rezalt no niyalati héndilla areggúa komicon bañdédde yíanoré naraz deháiye. Yá baade zibá Bormar mazé asé de president rumor speaker Zaw Htway asé, híte yó híanoré beca beci tonkid goijjé de. NLD gormene zibá Aung San Suu Kyi ye sáit komicon bani diyé, híbaye sáit gorí baade honó rezalt no niyalati areggúa komicon baindé de íba añára kobul no goijjúm, híya baade góilto no diyúm, ziín mamela gorá forer iín añára goijjá no óiti, héndila goittó no diyúm, hén hoiyaré zibá president rumor speaker dórmo sára insán zothé asé híte ódode hámica hoiyé de híyan ehóno hoiyé, mogor iín honó halotot háça no zaibou, ziyánolla UN, Umam Muttahada, yá baade Human Rights Watch aró international community ókkol, héçe bútore European Union, yá baade America, iíne fáisala goijjé de yíanolla bóliyaré híyan hámaha ói zaibou de yían zana giyé. Bangladecór Teknafor elakar mazé hodún Rohingya refugee aijja bout bosór óiye de hítarar raisénoré stay gorí raikkíl. Híyar agottú ítara raisén ókkol ódode UNHCR ottú faitó. Yá baade ziín UNHCR or zimmadar ókkol Bangladecór gorment loiyaré Rohingya refugee ókkol zimmadari gorédde asé hítara dito. Lastottú eddin inquiry mazé hítara nizor koum ar hítara Arkanottú aiccé de hén hoiyaré zahir goijjé de yíanolla bóliyaré hítarar raisénoré stay gorí raikkíl. Ehóno ódode stay goijjá asé. Hoddin age arekbar ítara dorhás diyé de yíanolla bóliyaré hítararé ehón honó din Rohingyar zimmadar ókkol asé ar oinno oinno tanzimor endila contact asé de hítararé uzzon honó hóbor híyan hítarar sáñte óiye de yían no hoibólla dómki diyé. Yá baade héndila refugee ókkol ziín asé híine tamam Rohingyar zimmadar ókkol ziín dec bidecór mazé asé beggúlonoré aros goijjé de ehónor thaimor mazé ítara beca beci duk perecanot asé de yíanolla bóliyaré ítarar sáñte óiye de mamela yíanoré honó surote fáisala gorí hítarar raisén wapes faibólla bóliyaré fottí uggúa Rohingyaré aros goijjé. Híya baade hodún Rohingyar mochhúr zimmadar ókkol asé, hítararé hás gorí aros goijjé de hítarar mamelagánor uore kessú nozor dibolla bóliyaré. Aziyar hóbor eddúr, muntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.